yasezeranye. Igihugu ciza kirimo imigezi n'amariba, igihugu kirimo amabuye y'urutare. Tuzokwama dushimira Imana yacu. Iki civugo c'uno munsi kitubwira uburongozi bwiza, umurongozi yitangira abarongoye. Uburorero dufise ni bwinshi cyane, ariko natwe tumenye yuko turi ku rugendo, kandi urugendo turugendamwo turi kumwe n'indongozi zacu. Imana icyo yavuze ntigisubira inyuma uko bigenda kose, vyanka bikunda. Ba Sanibalati babaho batabaho, Uburundi Imana yavuze ko ari igihugu c'amata n'ubuki, ayo mata n'ubuki ategerezwa kubaho. Uwo muntu yihuta, ariho abantu bihuta burya. Bene Isirayeli bajabutse barahabonye n'amaso yabo, mugabo iranka kubera havuze ngo oya, ngo hariyo ibigatanya. Hari n'abandi rero bumva ngo igihugu c'amata n'ubuki, bagaca bibaza ko ari ukwiyicarira barya banywa. Ninde yakubwiye ko Imana iguha ivya gusa? Imana irakubwira iti genda nk'ibirya, mugabo utegerezwa kubikorera. Na Yosuwa ariko arajana na bene Isirayeli, Imana ntiyavuze ngo inzira iroroshe. Nico gituma yamugabishije, genda ntugire ubwoba, nzoba ndi kumwe nawe. Imana aragira ndababwira icyo isezeranye, ntazi iki, ntuzugire ubwoba na bumwe, wepfa kuyemera gusa, ugire n'umutima wo kwihangana, uzobishikira. Ayo mata n'ubuki twataguye kubibona kuva rutaguye kurima, none kwashi ntiyagiye. None mwari muzi amata no kuvuga iki, ubuki no kuvuga iki? Bene Isirayeli Imana yababwiye ati ndabajanye mu gihugu c'amata n'ubuki, kimeze neza, kirimwo amazi, mugabo ntiyavuze ngo muzoshika murya mwicaye, kuko n'Imana iravuga iti nimwamara gushikayo, nimwamara kurima mukimbura, ibigega bikuzura, nimwamara kubaka amazu meza meza, nimwe ibitungwa vyanyu bito bito, nimwamara korora ibitungwa vyanyu bito bito n'ibitungwa vyanyu binini binini bikarondoka, muze muheze murye muhage, mugabo ntimwibagire Imana. Yavuze ngo muzosanga vyose bihari, yavuze ngo muzosanga vyeze. Nimwamara, ntiyavuze ngo muzosanga amazu yuzuye, muzosanga indya zeze, muzosanga ibitungwa vyarondotse. Oya, nimwamara gushikayo mugatangura mukarima mukimbura, ibitungwa vyanyu bikarondoka, mukaronka amahera ku mufuko yo kubaka amazu. Wo kubaka inzu utagira amahera, ni kubera ko tuvuga tuti umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko uronka amahera. Nitwamara kuronka amahera tukubaka amazu meza meza, tuze twibuka aho Imana yadukuye, tuze twibuka aho Imana yadukuye. Nico gituma no muri uru rugendo dutegerezwa kugenda turi kumwe n'Imana, tugume twumva ko turi kumwe n'Imana. Harya n'Imana izi ikavuga iti ngiki ca gihugu c'isezerano gisa gutya, a murabona imbonoka zoza twayigize, turagira n'inzira tuzocamo kugira dushikemwo, mugabo umutahe n'uyu udufise. None nk'ubu mwosigura ibi bintu urwaruka rwataguye kwimba ubutare, none ntibwari buhari? Imana zirakubwira ngo ubu haramukiwe iki, haramukiwe iki, haramukiwe iki. Aha nk'ubu Imana iriko irategura urugwaruka rushasha, muga Imana ubu naho civuga iti tegura urugwaruka, uruvyaro rushasha kugira ngo mugende muri urwo rugendo. Rero jewe ndafise ukwizera yuko Imana yamaze kuducira ibarabara ryiza kandi tuzoshika amahoro, mugabo birashoboka ko tutoshikayo ari twe twiyononeye, birashoboka twiyononeye, birashoboka. Aha twame tugavye, twame tugavye, tuhagabire, twamaze kuhabona. Uri mu nzira uriko uragenda, ibitsitaza ni vyinshi, indongozi ibitsitaza muzohura ni vyinshi, kubera twese Abarundi twemeye yuko turi umwe imbere y'Imana. Icikora ikitubohanya twese tukaba umwe. Erega Imana niyitwungira ubumwe, nta buhinga bwa neva buriho. Batangarira igihugu c'u Burundi, vyerekana ko Imana ibirimwo, ibirimwo. Nico gituma iki ciza tutokirekura, kuko nico kizotuma tubandanya urugendo, igihugu gitera imbere. Amata azarimwo, ubuki burimwo, tumaze guhonja. Rero dukore kugira ngo bigwire n'abandi baze kubiryako, baza bavuga bati ca gihugu c'amata n'ubuki twakibonye ko ari ico.